Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissamut maanna piareeqqippugut. Uani bronzennanniunnermi malinnaaffigisassagut tassaapput Timersoqatigiiffik Nuuk aamma IT-79 tamarmik Nuumminngaanneersut, aakua IT-79-ermiut arsartui ippassaq semifinalimi Nagdlunguamut ajorsarnermi kingorna ullumikkut bronzennanniuttussanngortut IT-79 Nuullu ippassaq semifinalimi Timersoqatigiiffimmut B-67-imut ajorsarnermi kingorna ullumikkut tassa bronzennanniuttussanngorput. Una unammineq sioqqullugu normu femminngorniunneq naammassineqarpoq. Tassani unammipput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Tassanilu K-33 arfinileraarluni ajugaavoq UB-83 isertitsinngitsoq. K-33 ukioq manna semifinalimut angutinngikkaluartoq inuusuttunik arlalinnik arsalerillaqqilluartunik arsaattoqaramik ukiut tulliuttut qanoq iligiittut inerikkiartorumaarnersut malinnaaffigissallugit pissanganarniarunartoq soorlu. Suu, tassa malunnarpoq GM ingerlanerani pitsanngoraluttuinnarlutik aamma immaqa soorunami imminut ilikkagaqartarnertik atorluarlugu pitsanngoraluttuinnarlutik naammassisut ukioq manna taamaalillutik normu femminngorlutik pissartanngorniunnermi. Tassa aasaq manna Qaqortormiut aamma tamakkiisumik uuttuutilimmik ivigaasaqqanik qallikkamik arsaaffittaaqqammerput. Taanna aamma atorlugu sungiusarnertik taakkuullutik immaqalu ilaqqiallalaarlutik sungiusarnertik ingerlakkunikku ukiut tulliuttut malinnaaffigissallugit aamma pissanganarluarput. Upernavimmiut aamma arsalerillaqqittortaqarput. Aamma takussavarput ukiut tulliuttut unammersuarnerit naggataarneqarnerannut annguttuusartunut akuujualerumaarnersut. Siornatigut avannaaninngaanniit annguttuusartut FC Malamuk ukioq manna pissartanngorniunnerit naggataarneqarnerannut anngutinngillat. Tassa malunnarpoq taakku holdit marluk ineriartorfissaqarluartut ukua oqarsinnaavugut ukiuni kingullerni holdit pitsaanerit pingasut sisamat, tassani inissisimasartut IT-79, Nagdlunguaq, B-67-ilu unammillernissaannut ukiuni tulliuttuni tassani apeqqutaaginnarpoq tassa sungiusarnerlu taavalu holdip qanoq sivisutigisumik iligiissinnaanera makku ilinniartarnerit eqqarsaatigalugit illoqarfinnullu allanut ilinniartarnerit eqqarsaatigalugit taanna aporfiusarmat holderpaalunnut nunatsinni. Aajuna Timersoqatigiiffik Nuumminngaanniit målinittuusoq ippassaq B-67-imut semifinalernerminni Carlo Lyberth unammillualaavissoraluarpoq, taamaattoq tallimanik isertitsiffigineqarluni, kisianni periarfissat arlalissuit asserlualaavissoqattaarpai. Carlo Lyberth ippassaq nappaalalluni imatut tamakkiisumik nukissaqavinnikuunngitsoq sungiusaasuata Kunuk Frederiksenip nassuiaanera malillugu ullumikkut ippassamut sanilliullugu nukissaqarnerorpasippoq. Aajuna Julius Motzfeldt IT-79-ermiut siuarsimasuat ippassaq semifinalimi aamma isersimaqqaartut ilaat. Juliusi ulluni siuliini isersimagaangami tamatigorluinnangajak tamatigut isertitseriarluni, taamaattoq ippassaq isertinngilaa, takussavarput uani unamminermi qanoq iluatsitsitigiumaarnersoq. Taavalu Timersoqatigiiffik Nuummiut arsaattui eqqarsaatigalugit Kjeld Frederiksen aamma nappaalasunut akuugami, allaat nalornakujussimagaluarluni ullumikkut arsaateqataassanersoq isersimaqqaartussanut ilanngukkaluaramikku, dommerinut nalunaarfissaq aporluinnartoq, Nuup aqutsisui aalajangerput Kjeld Frederiksen uani unamminermi isersimaqqaannginnerallassasoq. Kisianni Nuuk aamma IT-79 nunaqqatigiikkamimmi imminnut qanoq arsariaaseqarnertik ilisimalluarpaat. Finni, una unammineq aallartinnissaanut utaqqiinnarput qanoq ilimasuuteqarfigisinnaavarput taanna Kjeld Frederiksen isigiutaa. Suu, tassa ilimanarpoq naliingaatsiartumik aallartikkumaartut aamma una trinngorniunneq ajornartuaannarami Ullup siuliani ajorsarnikuulluni qaqiniarneq, tassani immaqa minutsit siulliit imminnut tipisioqqaarlutik atortussaassavaat kisianni unamminerup ingerlanerani aamma malunnarsissaaq imminnut nalunngilluartut. Upernaarli manna arsaattarfik piareermat nalunngilara imminnut træningskampeqattaarfiginikoorujussuusut aammalu anguniunnermi unamminikuullutik akkulu naligiiffigungaatsiartarput imminnut aamma ilikkarsimanerat peqqutaaqataalluni. Aajuna unamminermi aqutsisuusussaq Michael Egede Jensen, Jens Johansen aamma Lars Frederik Lundblad linjedommeriussapput, avataatungaani aqutseqataassalluni Albert Brandt. Dommerit uku aamma misilittagaqarluarput, Mika Kjørberg-ukasinngorpaa aamma dommerioqataasarluni. IT-79-ermiut arsartui tamarmik ullumikkumut piareersimalluarnerarpaat aqutsisuisa. Ataasiakkaat ippigisaqalaarnerat eqqaassanngikkaanni kisianni aamma ippigisaqalaaraluartut unammineq aallartikkaangat kissalluaraangamik ippigisatik puigortannguatsiarpaat. Nummer 9, Minik Jeremiassen. Tassa aamma immaqa isigigaanni Nummer 13, sinaaniittut ukua unammisussat, soorlu isikkoqartut avataaninngaanniit IT-kkut taartissaqarnerusut pitsaasunik. Aqqa Olsen. Nuummiut uku nappaalanerat aamma ajoquseqqasut eqqarsaatigalugit taamaammat taartissaqarniarneq eqqarsaatigalugu IT-kkut soorlu atugarissaarneruppasittut ullumikkut. Anders Frederiksen aamma Peri Fleischer uani unammisuni bronzenniutilersuni anføreriusut makitsisinneqariarpata unamminerup aallartinnissaanut piareertussaassaagut. Mikap nassuiaappai dommerit qanoq killiliiniarnersut. IT-79 uani unamminermi Qaqortunik kiateqassapput, Nuuk Aappaluttunik kiateqarumaartut. Tassa oqaatigisinnaavarput ippassaq semifinali aallartitsiaannartoq Nuumminngaanneersut kinguarsimasuisa ilaat Michael Hansen immaqa minutsit pingasut sisamat ingerlariiginnartut taarserneqarnikuusoq ullumikkut aamma peqataasussaanngilaq, kinguarsimasuni isumalluutaalluartut ilaat. Taavalu aamma eqqaarinngarput Kjeld Frederiksen nummer 10-mik kiatilik, ippassaq Kjeld aamma arsarlualaavissorpoq, napparsimaneragaat ippassaq assut nukissaqanaarparput. Tassa aamma semifinali ippassaq immaqa oqarsinnaavugut ilimagisaminngaanniit naligiiffiunerungaatsiarpoq. Aamma imminnut taakku nalunngilluaqigamik tamakkutuullu lokal derbymik taasaqaqqigaannik ingerlanneqarami taamaammat nukissat immaqa oqarsinnaavugut saniatigut nukissanik tamarmik nassaaramik. Aajukua ukua IT-79-ermiut isersimaqqaartussaat Steffen Høegh Møller, Lars Peter Broberg, Morten Fleischer, Nuka Peter Ottosen, Mette Christensen, Peri Fleischer, Hans Karl Berthelsen, Erik Paulsen, Kuluk Ezekiassen, Jakob Fleischer, Julius Motzfeldt. Imatut inissisimassapput Steffen Høegh Møller Mortenittuulluni. Tassa inissititeriaaseq 4-1-3-2 atorlugu inissisimaniarput. Aajukua Nuummiut isersimaqqaartussaat Karl Lyberth, Hans Rasmussen, Leif Eskildsen, Anders Frederiksen, Arne Frederik Simonsen, Minik Jeremiassen, Christian Brock, Minik Kleemann, Aqqalu Larsen, Kjeld Frederiksen, taanna isersimaqqaassanngilaq taavalu Aqqaluaq Lund. Tassa uku isersimaqqaartussatut nalunaarutigineqareersut allannguisoqarnikuugami. Aajukua Nuummiut arsaattuisa inissisimaffissaat uani unamminermi aallarteqqaartuusuni. 4-2-3-1-imik inissittarneq atorlugu Nuummiut uani unamminermi inissitsiterniarlutik. Nalunaarput IT-79 bronzenniunnermi arsamik aallartitseqqaartuussaaq. Ippassaq semifinale aallartitsiaannartoq isertinneqartoq Arne Frederik Simonsen taakani talerpiata tungaani kinguarsimasuni inissisimatinneqarpoq ullumikkut, taavalu aamma Leif Eskildsen, naagga Hans Rasmussen tunuatungaani isuaniitinneqarluni. Tassalu bronzenniunneq aallartippoq IT-79. Siulliulluni arsamik tunioralluni aallartippoq. Kisianni Kaassannguaq Zeeb isersimaqqaartunik ilaanngilaq. Suu, malunnarpoq, uku aamma isersimaqqaartartut ataasiakkaat aallarteqqaanngitsut IT-79-imi Nukannguaq Zeeb aamma isersimaqqaartunik aallartinani. Takussavarput nassuiaatissarsiuinnarsuarput qanoq, sumik pissuteqartumik taamatut IT-79-ermiut aallarteqqaartussatik taamatut toqqartorsimaneraat. Nukannguaq Zeeb taakani kinguarsimasuni ippassaq assorsuaq arsarluarpoq IT-79 sinnerlugu initungaatsiarluni aammalu målit illuatungaani periarfissarsiorniarnermi iliminut ikiuutaangaatsiartarluni taamaattumik ullumikkut Nukannguup isersimaqqaannginnera IT-79 aamma arlaatigut malugeriasaarsinnaavaa. Arne Frederik Simonsen. Minik Klemannimut. Leif Eskildsen. Anførerimut Anders Frederiksenimut. Hans Rasmussen. Ullumi qulisimanerumaaraluarami seqineq appakaatinnguuvoq. Qatsungalluinnarpoq, sila atoruminarluinnartoq unammersuarnerit naggataarneqartussanngorput. Minik Klemannip illuatungaanut tunniutaa Hans Rasmussen. Arsarfigissallugu nuannernerusinnaarpasinngilaq. Suu, kiappallaaranilu, suu, qiianarpallaaranilu. Ilimagisatsitut tassa aallartipput utaqqimaarlutik imminnut arsaq tigugaangamikku tunuanut tunioraateqaalaartarlugu. Leif Eskildsen avammut Arne Frederik Simonsenimut. Minik Kleemann. Isiginnaartut Nuup arsaaffiani amerliartuaarusaarput. Naalakkap qaqqaa innukkiartuaarpoq. Aap. Taanna torlu ukungi qaqqaa. Nuuk periarfissarsiorpoq Aqqa Olsen. Aqqalu Larsen ungasianinngaanniit misiliivoq Steffen Høegh Møllerimut ajornartorsiutaanngitsumik. Inissilluarikkaluarpaa Aqqalu Larsen. Nuka Peter Ottosen ullumikkut IT-79-ermiuni isersimaqqaartuni ilaavoq ippassaq semifinalimi isersimatinneqanngereerluni. Hans Karl Berthelsen ippassaq aamma arsarlualaavissorpoq uanili pakasarneqarluni arsaarneqarluni. Aqqa Olsen arpatassiiniarnermini iluatsitsinngilaq. Christian Brock ippassaq napparsimalluni aamma peqataanngitsoq iluarsisimavoq. Takusinnaavara Nuup midtbaneqaqqani. Nummer 8-mi taanna kiateqarpoq Nuummiuni. Kellilu taakku paarlaassimapput. Aap. Nappaalanerminnik. Kelli takkussimannguatsiarunaraluarpoq kisianni piareeqqavissutut imminut naatsorsuussimanngimmat sumuisaasuatut unammineq aallartilluinnalersoq Aqqa Olsen isersimaqqaartussatut toqqaannarallarpaa. Aqqaluaq Lund periarfissarsiorpoq. Peri Fleischerimit siulliuffigineqarpoq. Steffen Møller. Suli malunnarsisoqanngilaq uani unamminermi kikkut aqutsisuunerusutut inissisimanersut, aammami minutsit sisamaannaat aatsaat ingerlareerput. Taamaappoq aamma soorlu oqaatigereerput imminut nalunngilluaramik. Nalunngilaat akeqqatik ulorianarnerunersut taamaammat eqeersimaaffigisorujussuuaa tamarmik assersuisuisa. Hans Karl Berthelsen. Lars Peter Broberg, Peri Fleischerimut. Kuluk Ezekiassen. Nuka Peter Ottosen. Minik Kleemann. Taakku tungaanut Nuummiut arsamik ingerlatsipput Arne Frederik Simonsen. Maannamut tunioraanneq suli sukkarujussuanngikkallarpoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsiniassagunik sukkanerusunik iliuuseqartariaqassapput. Arpatassiissutigineqartoq. Aqqa Olsen periarfissarsilluarpoq, iserteriarnissaanut periarfissaqarpoq, kisiannili aamma arsaq kaamippallaarlugu Steffen Høegh Møllerip arsaq siulliuffigivaa. Iliuuseqarnianngippallaarneraloruttorlugit ala Nuuk periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa taakku kukkuluttornerit mianersuutassat assersuinermi chancinik pilersitsisartut. Aalajangiisooriaannaapput uani unamminermi. Aqqa Olsen. Minik Jeremiassen. Leif Eskildsen. Qissiviillutik oqarsinnaavugut utaqqimaarlutik tamarmik arsariaaseqarallarput. Taamaammat suli arsaarseriaanerit sakkortoorujussuit suli takunngilagut uani unamminermi. Suu, unammineq ingerlammersuleriarpat ilmagisinnaavarput timi atungaatsiarlugu arsaarsiniaanerit takussaanerulerumaartut. Aqqaluaq Lund periarfissarsiorpoq, ungasianinngaanniit iserteriarnissaanut periarfissarsingajalluinnarpoq, Lars Peter Brobergimit akimmisinneqarluni. Nuka Peter Ottosen iliminilli tunisaqanngilaq. Anders Frederiksen. Avammut Arne Frederik Simonsenimut. Karl Lyberth Hans Rasmussenimut saamiata tungaani. Aqqalu Larsenip arsaq unitsinnerliormagu IT-79-ikkormiut Malik Christensenertaat ilummut Peri Fleischerimut. Aamma tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu. Aqqaluaq Lund isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq, iserteriarpaa, målit sannerutaat eqquinnarlugu iserani utersaartoq. Steffen Høegh Møllerip tiguaa. Aqqaluaq isertitseriallaqqissorujussuugami uani siullermeerlugu iserteriaramiuk iluatsingajalluinnarpaa, arriitsinnaanera takussavarput. Qanoq nunamut tunnera isikkoqarnersoq ilaannikkut taakku. Arriitsinnaanera allaalaartaramik takoqqaarneraninngaanniit. Una pisoq qaangiussiimiilaariarlugu arriillisinneratigut takutissinnaassavarput. Aamma neriunniartoq una unammineq pisoqarfiulaaginnaavilluni naammassiartorneqarumaartoq. Peri Fleischer siumoorujoq. Arpatassiissutigineqartoq piareersimaffigineqanngilaq, taamaalillunilu Karl aajuna Aqqaluaq Lundip isertitseriaraluarnera straffesparksfeltip ungataaninngaanniit isimmillualaavikkaluarpaa, kisianni titarneq silammut tammippasikkami. Aamma una Aqqalooqqap taamatut periarfissarsinigaluarnera IT-79-ip kinguarsimasuni piareersimanngippallaarnerani pissuteqannguatsiarpoq. Suu, inissaqartippallaaramikku Aqqalooq tassani tunineqarnissaanut. Arne Frederik Simonsenip arsaq aasinnarlugu ilummut nalussallugu, aajuna assiliivimmi allaminngaanniit Aqqaluaq Lundip isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarnera tikissimaneqarpiannginnami alaa teqeqquanut inissilluangajalluinnaqqissaarpaa. Isersimasuuneq målini unammeqataasunut ilaasimasinnaassaagaluarpoq. Suu, ippassaani 50 meter missiliorlugu ungasissusilimmi isertitsisup aamma unammillingaatsiarsinnaassaagaluarpaa. Assut saamigikkami Aqqaluaq. Saamimminik isertitseriarami. Tamatigungajaat ulorianartunik isertitseriartarami. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Arne Frederik Simonsenip isuata tungaanut anisimmagu teqeqquaninngaanniit IT-79 qeqqanoorussaaq. Hans Karl Berthelsen taakanngaanniit qeqqanoorunissaminut piareersarpoq. Qeqqanoorneqartoq kiamita siulliuffigissavaa. Christian Brock niaqummippaa. Peri Fleischer ungasianiit ajunngivissumik misiliigaluarpoq. Aatsaaginnaq qeqqanoorneqalermat ilimagisinnaagaluarparput Nukannguaq Zeeb isersimaqqaarsimasuuguni niaqormassiniaasunut taagani målip saavani akuungaatsiarsimassagaluarpoq. Carlo Lyberth. Siumut isimmitsivoq Minik Kleemann, Arne Frederik Simonsen. Minik Kleemann talerpiata tungaani. Periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsen. Periarfissarsiorpoq tikinneqanngikkuni isertitseriarnissaminut periarfissarsisinnaanngikkaluartoq Leif Eskildsenimit akornuserneqarpoq. Midtbanemi tunisassaarukkaluarsinnarluni suli Nuummiut tunioraapput. Soorlu una maannamut Nuuk tunioraannerumaartoq unamminerup, suu, minutsini 12-inik ingerlareersimalernerani. Unali tunniuteriagaq iluatsippallaarani. Tassa aamma uku IT-79 sukkasoortai eqqumaffigigamik Hans Karl Berthelsenikkut sukkasoorujussuarmik saassusseriataartarnera taanna mianersorfigalugu arsaannaagaangamikku inissinniapallattarami Nuummiut minutsini siullerni. Suu, ilisimaarilluarpaat arsaattut kikkut piareersimaqqissaarfigineqartariaqartut. Kikkut inissaqartinneqassanngitsut. Suu. Ja. Taakku ilagilluinnarpaat Hans Karl Berthelsen. Ippassaq semifinalimi ilungersuissoraluarpoq. Peri Fleischer, Kuluki Ezekiassen, ungasianiit misiliisinnaagaluarpoq. Arsarli tunniutiinnarlugu. Erik Poulsen, Erik Poulsen, sakkortoorujussuanngitsumik. Tamatumuuna inissarsilluangajaavipput iserteriarnissaanut IT-miut. Siumungaatsiaq isimmitsisarpoq Carlo Lyberth. Joo. Målsparkimi aammalu nammineq assammini arsaq tigummisinnarlugu siumungaatsiaq tunniuteriartarlugu. Aqqa Olsen tunniusseriarnermini iluatsitsinngimmat IT-79, Lars Peter Broberg. Christian Brock. Immaqa IT-79 isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniassaguni naqqatiguunerusoq tunioraanneq taanna sakkuiniartariaqassavaa, niaqormitassiissutinik imaluunniit sakiammillugu unitseriagassanik tunniussinerit Nuummiut maannamut akornuserluaqattaaramikkit. Peri Fleischer. Nuka Peter Ottosenimut. Maannamut tamarmik aamma oqarsinnaavugut taktikkimik pilersaarutit. Utaqqisoqarsimasoq. Ja. Maleqqissaarlugit arsaakkallarput minut 15 siulliit. Aamma taanna eqqaasarpoq aallaqqaammut ippassaammat ajorsarnikuulluni qaqiniaqqaarnissaq aamma minutserpaalunni ilaannikkut sivisussuseqartarami. Suu, ippassaq aamma Nuummiut uggornanaaqigamikku, imatut tassami Målinik arlalinnik ajorsaraluarpoq kisianni unamminerup pissanganarsinngujoorfiani, 2-1-imik, ja, kinguaqqallutik målip saavanut qaninnguullattaaleruttorlutik kinguarsimasunik paatsooqatigiinnerup, ja, kinguneranik isertitsiffigineqarnerat ugguarnartaqarsimassappat tupinnanngilluinnarpoq. Kuluk Ezekiassen periarfissarsiorpoq. Assut arsaq assersullaqqittaramiuk arsaaruminaatsinneqartarpoq nummer 11 kiatilik Kuluk Ezekiassen. Peri Fleischer. Hans Karl Berthelsen. IT Nuumminngaanneersoq Christian Brock periarfissarsiornialersoq. Sinaatungaanut anisinneqarmat Nuuk ilummut nalutsissaaq. Aqqaluaq Lundip isertitsigaanni eqqaassanngikkaanni isertitseriarnissamut periarfissat amerlanngillat minutsit 16-it siulliit ingerlareerneranni. Arne Frederik Simonsen. Maannakkut ilummut nalutsissalluni piareerpoq. Nuka Peter Ottosenip arsaq peerluanngikkaa. Avammut Minik Kleemann, Aqqa Olsen, Minik Jeremiassenip qeqqanuungaa Malik Christensenip siulliuffigigaluarpaa. Aqqalu Larsen. Tunniuteriarneqartoq iluatsinngimmat IT-79 sukkasuumik saassussinissaminut periarfissaqarpoq. Tunniunniarnerali immaqa paamaaruppallaarlugu uani arsaarneqarpoq. Sulili IT-79 periarfissarsioraluarpoq aammali siulliuffigineqarlutik. Aqqa Olsen. Minik Kleemannimut. Tamakku ivigaasaaqqani aamma atuutilernerat kingorna takussaalluarpoq ukua clean tacklinginik taasartakkagut. Suu. Sioqqani amiarisartut, ja. Amialikatsernernikuusut. Soorlu una takuarput Aqqalu Larsenip arsaarseriaanera. Ujaraaqqani qallikkamiusuuppat immaqa nangaaffissaq. Taamaappoq. Qeqqanoorneqartoq kia siulliuffigissavaa? Leif Eskildsen. Målimiittuminnut Carlo Lyberthimut. Tassa aamma nunanut allanut unammisartut siornatigut sungiusaasuata Jens Tang Olesenip aamma kalaallit arsaattartut Danmarkimi misiliisut arlallit ikiortarnikuugamigit eqqartornikuusaasa taanna ilagivaat, tassa kalaallit arsaattartut ikinngitsut ujaraaqqani qallikkani arsaannermi amialakatsingaatsiarneq aqqusaartarnikuugamikku kalaallit arsaattartut Danmarkimi misiliinerminni ivikkatigut sisuujutaa arsaarseriarneq imaluunniit arsamik angumersiniaaneq tunuarsimaarfigisaraat. Qanormi taavaana Mika Jensenip Kunuk Frederiksen oqaluukkaa. Målspark. Naammagittaalliorpallaarsimanguatsiartoruna. Ja. Kunuk. Kisianni dommerimit oqaluunneqarnini akuerpasippaa. Tassa aamma oqaluuteeqqanik atortoqaramik dommerit, linjedommerip eqqaani naammagittaalliortoqarpallaarpat oqaluuteeqqat atorlugit ilisimatitsissutigisinnaagamiuk. Jens Johansenip taamaaliunnguatsiarpoq, ilisimatitsissutigisinnaagamiuk dommeriusumut una naammagittaalliukulaarpallaarpoq. Suu, qujanartumik tassa dommerit aamma taakku atulernikuugamik ukiuni kingullerni iluaqutaangaatsiarpasippoq, tullinnguussimassapput immaqa taakku måli isernersoq arsaq. Videonngorlugit. Suu. Takutitsisarneq. IT siumut periarfissarsiorput. Julius Motzfeldt sakallugu arsaarneqarpoq. Carlo Lyberth siumorpaa. Uumaassi pisigisatta ungataata-tungaani Kunuk Frederiksen aamma Albert Brandt qapputerujoorput. Oqqannerpat oqaloqatigiinnerpalluunniit qanoq taasarnerpoq taakkua akornanniimmaqa. Immaqa isumaqatiginninniarneq. Aap. Allaat. Qungujulanertaqanngitsumik oqaluupput. Suu. Immaqa sukataariartuaarneq tassuunakkut unamminerup ingerlanerani asseriartorpoq. Suu, kisianni maannamut minutsit 21-ngajaat pisoqarfiuallaanngillat, Aqqaluaq Lundip Nuumminngaanneersup målip sannerutaata eqquinnarlugu isertitsigaanera eqqaassanngikkaanni. Aqqa Olsen. Kuluka Ezekiassenimit arsaarneqarpoq. Hans Karl Berthelsenimiguna. Hans Karl suli periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorniassallugu. Kia siulliuffigissagaa. Hans Rasmussen, Ivik Paulsen. Utaqqisoqarsimasoq. Linjedommeri aalaterivoq. Taamaalillunilu Nuuk frisparkertussanngorluni. Kakkaak IT-p målit qaninngormagit isiginnaartut nippappallakkaluarput. Taamaappoq. Tassa uani arsap qeqqata tungaani siumoorniarnerani katannerata kingorna una chance pinngorpoq, tassa immaqa aamma ilimagisinnaarput taanna. Aap. Una unammineq aalajangerneqarsinnaasoq immaqa. Kukkuluttorumannginnermut mianersorpallaalinnginniassasut uku unammisuusut. Suu. Unammineq pisoqarfiunerungaatsiassagaluarpoq maanna minutsit 22 siulliit. Kukkunupeersaaqqissaarlutik arsaakkami suli. Suu. Assinnaavoq isertitsisoqarpat tamanna. Ilorraallattoq. Aap. Isiginnaartuulluni pisoqarfiusut. Nuannernerusarmata unamminerit. Aqqa Olsen. Christian Brock. Kuluka Ezekiassen naallerpaa taamalu frisparkertussanngortitsisoqarluni. Tassa uku aamma arsarnermi aallartinnermi inissisimaneri malunnarpoq immaqa kinguarsimaakannernerupput tamarmik imatut saassussinermi målerniarnissaq aallaqqaammut anguniarujussuarnagit imaassinnaavoq ungernera kingorna allannguisoqartoq arlaat isertitsisimassariarpata. Lars Peter Broberg qeqqanoorivoq. Kisianni taanna sioqqullugu Nuummiunit arsaq arsaaffiup tungaanut anisinneqarsimammat IT-79 qeqqanoorusussanngorpoq. Kuluk Ezekiassen taaka piareeriartorpoq. Nukinguteqanngivippoq. Taamaappoq. Aqqaluaq Lund siuarsimalaartoq kisiannili kinguaq straffesparksfelti tikingajallugu taanna eqqaassanngikkaanni Nuummiut arsaattuit tamarmik kinguarsimapput. Minik Kleemann Aqqaluaq Lundimut. Aqqa Olsen arpatassissinnaavaa, aammalumi taamaasiorniaraluarpoq. Taamaattorli eqqorluarpallaarnagu. Maannamut arsaq apuuppoq. Morten Fleischer. Nuka Peter Ottosenimut. Sinaanoorlugu. Lars Peter Broberg maannakkut periarfissarsiorpoq avammut tunniullugu Kuluk Ezekiassen. Lars Peter Broberg. Ungasianinngaanniit misiliivoq. Målit uniorujussuanngikkaluarpai kisianni aqqutaa tamaat Carlo Lyberthip arsaq isigivaa. Målspark. Minutsit 25 ingerlareerput. Suli 0-0. Christian Brock avammut Minik Klemannimut. Aqqaluaq Lund arsamik unitsitserianerani immaqa arsaatai eqqorlugit Peri Fleischerip arsaarniarsimannguatsiarmagu. Michael Jensen siggarpoq. Sorla una misilinniarpasikkaa ungasialaaraluartoq. Aap. Aamma målmandip akorluanngippagu siorna tungaani nangitsisinnaasut piareersimaqqissaartariaqassapput. Uanili Steffen Høegh Møllerip arsaq isumannaarluarlugu akorpaa. Julius Motzfeldt. Frisparkiungajakkunaraluarpoq aamma. Ja, siggarpoq. Dommeri siggarpoq. Siggarnera nipilerujussuannginnami saanngitsoraluarpara. Morten Fleischer. Tassa Aapikku qaqqami, Naalakkaqaqqaani malunnarsuup aappaluttunik kiatillit aammalu ukua lillanik aappaluartunik kiatillit illersuisut saqqummereerput immaqa. Aap. Finalerpata qorsunnguartuarlunilu. Tungiortut. Tungiortut. Aap. Saqqummereersatit. Morten Fleischerip illuatungerpiaanut Malik Christensenimut tunniullualaavippaa. Hans Karl. Hans Karl Berthelsen. Aamma periarfissarsipput tassalumi isertinnissaanut periarfissarsillutik. Aappassaanik isertitseriaanermini Julius Motzfeldt isertitsisoralugu. IT-79 bronzennanniunnermi siulliulluni isertitsivoq. Una sioqqullugu Lars Peter Brobergip illuatungaanut Malik Christensenimut nuullualaavikkamiuk. Nummer 10, Julius Motzfeldt. Arfanisinnaat takussavarput. Aajuna Hans Karl Berthelsenip aamma qeqqanoorlualaavikkamiuk. Iserteriarneqartoq siulleq Karl Lyberthip assaraluarpaa kisianni utersaarnerani Julius Motzfeldtip isertippaa. Immaqa unammineq una ammarnerussaaq taamaalilluni. Suu, tassa pinngitsooratik Nuummiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsiornerulertariaqaramik aamma tamanna anguniarlugu maanna minutsit 27 siulliit ingerlareerneranni pipput målit qaninngortaraluarpaat suli iluatsinnagu. Unammineq pissanganarsiallannissaa ilimanarluinnarpoq isertitseqareernerit kingorna. Kjeld Frederiksen, Nuummiut arsaattuisi ilaat taaka kissassartinneqarpoq. Christian Brock. Anders Frederiksen. Hans Rasmussen. Arpatassiissutiiniarneqartoq Nuka Peter Ottosenimit siulliuffigineqarpoq, iliminillu taanna tunisaqanngilaq, taamaattoq arsaarneqarput Jakob Fleischerimit. Steffen Høegh Møller. Morten Fleischerimut. Lars Peter Broberg. Morten Fleischerimut. Peri Fleischer. Hans Karlimut, saamiata Kuluki Ezekiassen. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq isertitseriarnissaminut. Malunnartumik minutsit kingulliit IT-79 Tunioraannerujussuartut inissisimalerpoq. Suu. Aqqa Olsen. Minik Jeremiassen. Aqqalu Larsen. Kia siulliuffiginerpaa. Arsap siulliuniuffiginerani. Morten Fleischer nalleramiuk. Aap. Taamaattumik dommeri Michael Egede Jensen sikkerpoq frispark. IT-79-imut aana arriitsinnerani arsippoq. Nuummiut Aqqalu Larsen tunniuteriarlutik siusinaarput tuularamikku. Tassa IT-79 1979-imi Københavnimi aallarnerneqartoq. Timersoqatigiiffittut Nuummi najugaqartutut inissisimalernermi kingorna anguttaleramili tassa ujuminnanniunnernut akuujuaannarpoq. Suu. Tamatigut semifinali angusarlugu. Nuka Peter Ottosen, Morten Fleischer, Hans Karl Berthelsen. Aamma futsalertalernerup kingorna aamma malunnarpoq illup iluani aamma IT-79-ikkut aamma angusarissaartartut klubbit peqatigiiffiit ilagivaat. Aqqa Olsen, Aqqaluaq Lund, Morten Fleischer angumeqqarpaa, Christian Brock. Periarfissarsingajalluinnalerput. IT-79 kinguarsimasui maanna inissisimallualereermata. Nuuk periarfissarsiorpoq, Anders Frederiksen. Qeqqanoorpaa kia siulliuffigissavaa, Steffen Høegh Møller tamanna ajornartorsiutiginagu. Naammassivaa Hans Karl Berthelsen. Qeqqanoornissaanut periarfissaqarpoq. Minik Jeremiassenimit arsaq isuata tungaanut anisinneqarmat teqeqquaninngaanniit IT-79 qeqqanoorussanngorpoq. Hans Karl Berthelsen taakanngaanniit qeqqanoorusuusartoq taaka arsamik inissiiartorpoq. Hans Karl taanna isimmernerliorunaramiuk iluatsippallaanngilaa. Minik Klemannimit arsaq siulliuffigineqarluni siumoriarneqartoq anisinneqarmat IT-miunit taamaalillutik minutsit 33 ingerlareernerani Nuummiut indkastilerput talerpiata tungaani. Peri Fleischer, Kuluk Ezekiassen, Nuka Peter Ottosen. Unammineq qujanartumik muminnissaq sioqqullugu maanna arsaannermi imatut uneqattaarfiusutut pinngimmat dommerip sivitsuvingaatsiarsimanissaa ilimananngilaq. Takussavarpummi suli minutsit 11 amigaataapput muminnissamut. Lars Peter Broberg, Carlo Lyberthip taanna siulliuffigivaa. Aqqa Olsen. Aqqaluaq Lund. Aamma iserteriannguatsiaraluarpaa. Aamma soorlu una Aqqalu Larsen arpatassimasinnaagaluaraa Aqqaluaq. Uani minutsini kingullerni ersippoq Aqqalu Bo Larsen siorpiaani inissillugu Aqqaluaq saamiata tungaanut, Aqqaluup inaanut paarlaakkallarsimasut. Peri Fleischer maannakkut periarfissarsiorpoq. Oqaatigeqqissinnaavarput normu femminngorniunneq naammassineqareermat. K-33 Qaqortuminngaanneersoq ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunnerani normu femminngorpoq. UB-83 6-0-imik ajugaaffigalugu Julius Motzfeldt qeqqanoorpoq, aammalu isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. 100% chance nittaasartagaat. Periarfissarujussuaq Jakob Fleischerip pissarsiarigaluarpaa, aajuna Julius Motzfeldtip ajunngivissumik qeqqanoraluarpaa, tikissimaneqaranilu Jakob Fleischer. Målmand målillu. Ja. Målerujussuillu saaminiittut. Tammisippallaartuugamiuk toqqaarnerani. Immaqalu aamma sakkortunaartoorlugu iserteriarnerani. Morten Fleischer. Steffen Høegh Møllerimut. Nuummiunit arsaq anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit. IT-79 maannakkut ilummut naluttussanngorpoq. Malik Christensen. Nuka Peter Ottosenimut. Tassa nummer 5 tikillugu inissitsitertoqareerpoq. Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq nummer 10-nngorpoq. Eqaluk 54 Tasiusaminngaanneersoq nummer 9-nngorluni. Periarfissangaatsiamik pissarsingajalluinnaqqikkaluarput aamma IT-miut. Taavalu nummer 7-tut inissipput. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq. Nummer 8-nngorlutik Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Nummer 6-inngorlutik UB-83 Upernavik. Nummer 5 K-33. Takussavarput una unammineq naammassippat kikkut nummer 4-nngortut kikkullu nummer 3-nngortut inissikkumaarnersut. Isertitaq suli ataasiinnaammat allanngortoqariaannaavoq. Muminnissaq sioqqullugu minutsit 38-ngiaat ingerlaneranni imatut isertitseriarnissamut periarfissat amerlanngillat kisianni aamma aatsaaginnaq Jakob Fleischerip isertitsingajannera. Joo. Periarfissarujussuaq 2-0-imut siuartitsisinnaalluni, taanna sioqqullugu Aqqaluaq Lund Nuumminngaanneersoq målit sannerutaat eqquinnarlugu unammineq aallartisimatsiaannartoq periarfissarsigaluarnikuuvoq. Uani. IT-79 frisparkertussanngorpoq. Nalunnginnamikku Hans Kaali tassani appakaassimavunga målip tungaanut ulorianarsisinnaasoq. Nuummiut aamma professionel frisparkimik taasartagaanni frisparkiliorput. Nuka Peter Ottosen. Lars Peter Brobergimut. Nuummiunit arsaq arsaaffiup sinaatungaanut anisinneqarmat IT-79 ilummut nalutsissaaq, taakku Lars Peter Broberg piareeriartorpoq. Målip saavani qeqqa tikillugu Lars Peter nalussinnaakuttoorpaa. Lars Peter Broberg qeqqanoorivoq. Aamma Arne Frederik Simonsenip anisimmagu. Maannakkut aamma siuatungaanut arsaq anineq. Aap, siuatungaanut anisimammat teqeqquaninngaanniit Julius Motzfeldt uani unamminermi isertitsisortatuaagallartoq. Maannakkut qeqqanoorujooq aamma målmand pakasangajalluinnaqqissaarpaa. Målit qulaatilaanngorlugit. Atseqaavani tuppoq. Karl Lyberth siumut. IT-milli siulliuffigineqarluni. Qeqqanooqqinneqarpoq aamma. Hans Karl Berthelsen. Erik Paulsen. Nammineq isertitseriarnissaminut periarfissaqarpoq. Ja. Pasikkaluarpoq aamma. Hans Karl tuneraqqittoqaraluaramiuk kisianni utaqqisimarpasikkaluarpoq. Arsartut. Suu. Nuummiut tigummassuk dommerip ingerlatiinnarlugu. Linjedommeri aalaterigaluarpoq utaqqisoqarnerarlugu aamma. Karl Lyberthip isumannaatsumik arsaq tigoreermagu. Michael Egede Jensen sigganngilluinnarami. Minutsit sisamat kiserngorupput muminnissamut. Annamut tassa ilimananngilaq imatut annertuumik sivitsuisoqarnissaa ingerlarataartorujussuuvoq una immikkoortoq siulleq. Hans Rasmussen. Aqqaluaq Lundimut. Anders Frederiksen periarfissarsiorpoq. Paatsuuqatigingajavipput. Aqqaluaq Lund periarfissarsiorniartoq sinaatungaanut anisinneqarmat. Nuuk ilummut nalutsisussanngorpoq. Kisianni arsaarniunnermi Aqqaluaq Lund qanoq pisimanerpa una arriillisinnera takussavarput. Aporpasikkamik. Anders Frederiksenilu. Aporamik. Arsaq isuatungaanut animmat Nuuk maannakkut qeqqanoorussanngorpoq. Takanna Aqqaluaq Lund qeqqanoorussalluni piareeriartorpoq. Arsaattut IT-79-iminngaanneersut tamakkerlutik assersuisarfimminniipput maannakkut. Christian Brockip niaqormitani eqqorluarpallaannginnamiuk. Taamaalilluni IT-79 målip saavaninngaanniit arsamik aallartitsisussanngorpoq. Steffen Høegh Møller. Kuluk Ezekiassen. Peri Fleischerimut. Hans Karlimut. Tunniuteriakkani aamma iluatsinnagu. Tassa minutsi ataaseq sinnilaarlugu sinnerupput muminnissaq sioqqullugu arsaannissamut piffissaliunneqartumi. Suli Michael Egede Jensen nalunaanngilaq muminnissaq sioqqullugu sivitsuilaarsimanerluni. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Sivitsuisimanngippat minutsi ataaseq sekundillu 15-it taamaallaat amigaataapput. Peri Fleischer sinaanut. Erik Christensen iserteqqillugu. Morten Fleischer. Hans Karl Berthelsen. Peri Fleischerimut. Tassalumi IT-79 isertitsinissaminut periarfissarsivoq maannakkut Jakob Fleischer. Isertitsimmat minutsit 45-ngajaat ingerlareersut. IT-kkut marloriartillugu isertitsivoq nummer 10. Nej. Nummer 15, Jakob Fleischer. Takussavarput aajuna arriillisinnera takuarput Jakob Fleischer. Akornusersorneqarpallaarani eqqissilluinnarluni. Suu. Arsaq isertippaa aamma assiliivimmi allaminngaanniit taajuna. Qeqqata tungaani, ja, kinguarsimasut ilaanniit eqqumaffigineqanngitsoornini atorluarlugu aajuna arsaq siumut ajaallalaannguaramiulli una. Muminnermi taamaalillutik maani Nuummiut arlaatigut allannguilaartariaqassapput. Tassalu muminnermi IT-79 marloraqqalluni siuarpoq. Siuaqqavoq Nuuk suli maannamut isertitsinngitsoq. Mumereerlutik aallartileriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nagissavarput. Aajuna Jakob Fleischerip iserteriagaa Carlo Lyberthip asserluareeraa Julius Motzfeldtip isertikkaa. Mumereerpata malinnaanerput nangeqqissavarput.